Арфӕгонд ут, телеуынады кусджытӕ. Мӕ фарст дӕр ма мын райхалут уӕ хорзӕхӕй. Тынг цымыдисаг мӕм кӕсы рагӕй-рӕгмӕ дӕр цыкурайы фӕрдыг. Кӕцӕй фӕзынд ӕмӕ йын цы нысан ис? Исчи ма сӕ дары йӕ хӕдзары? Стыр бузныг дын. Ӕцӕгӕй дӕр диссаджы фарст нӕм радтай. Цыкурайы фӕрдыг хонынц, уӕларвон тых кӕмӕн ис, ахӕм дзаума. Кӕд ӕй уынгӕ алчи нӕ фӕкодта, уӕддӕр ын йӕ кой ӕнӕмӕнг фехъуыста. Ӕвӕццӕгӕн ис, чи йыл не ууӕнды, ахӕмтӕ дӕр. Йӕ ном дзурӕг у йӕ нысаныл. Ома дзы цы курай, уый дӕтты. Цыкурайы фӕрдыг бӕрӕг бынат ахсы ирон адӕмон сфӕлдыстады. Зӕгъӕм, Нарты сӕвзӕрды ӕнусон кадӕг райдайы Цыкурайы фӕрдыджы фӕзындӕй. Ирон фольклоры цыкурайы фӕрдыг иунӕг ахӕм тӕмӕссаг дзаума нӕу. Нарты кадджыты ма ӕмбӕлынц ӕндӕр агургӕ ӕмӕ нӕссаргӕ диссӕгтӕ дӕр. Арвайдӕн, гамхуд, фыдрох кӕнӕн дур, фарны лӕдзӕг. Фӕлӕ уыдон сты ӕдӕппӕтӕй дӕр ӕрмӕст мӕнӕ ирон фольклоры. Цыкурайы фӕрдыг та у ӕцӕг дзаума, уымӕн ӕмӕ ис царды мидӕг бирӕ мыггӕгтӕм. Арӕх фембӕлӕм, цыкурайы фӕрдыг ӕмӕ арвайдӕны миниуджытӕ кӕм баиу вӕййынц, ахӕм ӕрмӕджытыл. Ацы фӕрсӕндзаума уыд Нарты Сатанамӕ дӕр. Цыкурайы фӕрдыгӕн ма ис ноджы фылдӕр миниуджытӕ. Ома, цыдӕриддӕр цаутӕ цӕуынц уӕларвы, зӕххы, дӕлдзӕхы, кӕннод та рагзаманты, нырыккон заманты цы цаутӕ цӕудзӕни, уыдон ӕдӕппӕтӕй дӕр Цыкурайы фӕрдыджы руаджы дӕр фенӕн ис ӕмӕ арвайдӕны руаджы. Арвайдӕн дӕр у хуры нысан. Цыкурайы фӕрдыг адӕймагмӕ алы уавӕрты бахауы. Иумӕ арвӕй кӕнӕ тохынӕй ӕрхауы, иннӕйӕ зӕххы ссары, йе та кусӕрттаджы мидӕг. Фӕлӕ арӕхдӕр сӕ фӕзынд баст вӕййы калмимӕ. Их цӕуыны рӕстӕджы ӕмӕ тӕрккъӕвдайы арвмӕ зӕхх кӕрӕдзийыл куы сымбӕлынц ӕмӕ хойын куы райдайынц, уӕд бӕстӕ атар вӕййы. Нӕ фыдӕлтӕ-иу афтӕ дзырдтой: залиаг калм уӕды рӕстӕджы адавы хур ӕмӕ йӕ бамбӕхсы. Ӕмӕ зӕххон адӕймаджы хъуыдытӕм гӕсгӕ та уыцы хур ӕрхауы залиаг калмы дзыхӕй зӕхмӕ. Зӕххы та йӕ ссарынц кӕлмытӕ. Нӕ фыдӕлтӕ ма-иу афтӕ дӕр дзырдтой: кӕлмытӕ къуыбылойы хуызы кӕрӕдзийыл куы стыхсынц, уӕд цыкурайы фӕрдыгыл фӕтох кӕнынц, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сӕ чи фӕуӕлахиз вӕййы, уый кӕлмыты паддзах свӕййы. Залиаг калмы дзыхӕй-иу фӕрдыг чи раласта, уыцы лӕг та-иу амондджын сси, фыдбылыз ӕмӕ уӕззау низтӕй хызт уыдысты йӕ бинонтӕ дӕр. Къостайы уацмысты дӕр ма фысти, адӕймаг йӕ цардӕн тӕссаг уавӕртӕй уыцы цыкурайы фӕрдыг йӕ къухы куы бафта, уӕд ын фарнхӕссӕг уыдзӕн. Ома цыкурайы фӕрдыг арӕх дӕтты адӕймагӕн сфӕлдыстадон тыхтӕ, низтӕй дзӕбӕх кӕны. Уӕдӕ ма зӕгъынц, тыхсахат дӕтты ныфс, дзӕбӕх кӕны цӕфтӕ, буары рыст та дзы къуырма кӕны. Нарты кадджыты кӕцыдӕр варианты та Цыкурайы фӕрдыджы руаджы Сослан дӕлдзӕхӕй фӕстӕмӕ уӕлдзӕхмӕ раздӕхт. Фӕлӕ афтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ адӕймагӕй хуымӕтӕджы ссардта уынджы ӕмӕ йӕ бамбӕрста, цыкурайы фӕрдыг у, зӕгъгӕ, нӕ, фӕлӕ йӕ уайтагъд хӕдзармӕ хӕссын нӕ вӕййы. Раздӕры заманы-иу ӕй бабастой искуы хӕдзары раз бӕласы къалиуыл, мӕ кӕд-иу афӕдзы дӕргъы бӕласы къалиу бахус и, уӕд уыцы цыкурайы фӕрдыг-иу хӕдзармӕ нӕ хастой. Фӕлӕ-иу кӕд бӕлас ног талатӕ рауагъта, уӕд-иу бинонтӕ бамбӕрстой, амондӕн сын лӕвӕрд кӕй у. Сӕхимӕ-иу ӕй бахастой ӕмӕ йын-иу стыр кад скодтой. Цы буц дард-иу кодтой ӕмӕ кӕнынц цыкурайы фӕрдыг, ӕмбӕхст-иу ӕрцыди ӕртӕ къоппы, стӕй-иу ӕй бамбӕхстой цары Сафайы цӕджындзы сӕрмӕ. Ӕмӕ-иу ӕй бинонтӕ йеддӕмӕ ӕцӕгӕлон адӕймагӕн ӕвдисӕн дӕр нӕ уыд. Бинонтӕ дӕр ӕй афӕдз иу хатт истой. Мӕнӕ бындурӕн-иу ӕртӕ чъири куы кодтой бынаты хсӕв Ногбонты рӕстӕджы, уӕд-иу ӕй райстой. Хӕтӕлдойнаг Козаты Тамерланы мыггаг Зырукъӕй рацӕугӕ у. Нӕлгоймаджы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ туг ис суанг Иран ӕмӕ Сирийы дӕр. Афтӕ рагон сты, ӕмӕ сӕм цыкурайы фӕрдыг кӕд ӕмӕ цы хуызы бахауд, уый хъуыды дӕр нал кӕнынц. Ныртӕккӕ мыггаджы хӕзнайӕн лӕггад кӕны Тамерлан йӕ бинонтимӕ. Дӕтты тых, уӕлдай тых. Маусы тыхӕй, уышы тыхӕй хайджын кӕны мӕ иу бастдзинад цӕуы зӕдтимӕ. Афтӕ куы бакӕсай, уӕд йӕ цыма мӕнӕ йӕ хуылфы рухсы мӕнӕ доны кӕлӕнтӕ куыд мӕн афтӕ куыд фӕкӕлы, афтӕ йӕ ивы йӕ хуыз. Бӕрӕгбоны куы райсай, ӕхсыр йӕ ныхсӕм, сарвӕй айсӕрдӕм, Ме фӕстӕмӕ бӕмбӕджы батухӕм, ме бынаты сӕвӕрӕм. Ногбонты рӕстӕджы Цыкурайы фӕрдыг кӕй хӕдзары уыд, уый-иу йӕ номыл ӕртӕ уӕливыхы скодта. Йӕ алыварс-иу бинонтӕ ӕрӕмбырд сты, ӕмӕ-иу ӕй хӕдзары хистӕр йӕ агъудӕй систа. Ӕмӕ-иу мын-иу ӕркаст мӕнӕ уӕныстӕгмӕ куыд фӕкӕсынц, афтӕ. Ӕмӕ кӕд цыкурайы фӕрдыг сыгъдӕг ӕмӕ ирд уыдаид, уӕд уыцы бинонтӕн циндзинад ӕрхӕсдзӕни, зӕгъгӕ, нӕ, фӕлӕ кӕд мыййаг-иу исты тар дзыгъуыртӕ дардта, уӕд ӕй ӕмбӕрстой, цыдӕр ӕвзӕрдзинад разынди. Ӕмӕ-иу уӕд ноджы зӕрдиагдӕрӕй кувын райдыдтой, цӕмӕй сӕ Хуыцау, ӕппӕт дзуӕрттӕ, ӕппӕт зӕдтӕ ӕмӕ Цыкурайы фӕрдыгӕн цы дзуӕрттӕ радтой, уыцы уӕларвон тых, уымӕй уыдонмӕ-иу куывтой, цӕмӕй сӕ бахиза, бахизой фыдбылызӕй афӕдзы дӕргъы. Афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ Цыкурайы фӕрдыг йӕ хуызмӕ гӕсгӕ дӕр алыхуызӕн уыд. Кӕцыдӕр-иу бӕркады хос, мыййаг, бинонтӕм кӕстӕртӕ нӕ цыдаид, нӕ, уӕд-иу куы рбафтыди уыцы цыкурайы фӕрдыг, йӕ зӕгъӕм, сырх цыкурайы фӕрдыг, нӕ, уӕд-иу бинонтӕм зӕнӕг фӕзынд. Науӕд та иуӕй-иу хуызтӕ низтӕ дзӕбӕх кодтой. Нӕ хӕстӕджытӕм уыдис, ӕмӕ куыстгонд уыдис, фӕлӕ йӕ ӕвдисгӕ никӕмӕн кодтой. Мӕ рӕстӕг цыди мӕ сылгоймаг, уый дӕр нӕ хӕстӕг, ӕмӕ йын фырт. Уымӕн ницы хуызы хъуыддаг нӕ кӕны, ус нӕ куры, ныййарджытӕ катай кӕнынц. Ӕмӕ ма чи у, уый уыцы хӕстӕгмӕ бацыд ӕмӕ йын лӕгъстӕ бакодта. Мах иу артӕй рацӕугӕ стӕм, мах иу туг хӕссӕм, ӕмӕ ма бахӕлӕг кӕнут, мӕнӕн дӕр ӕй равдисут. Ӕмӕ ӕцӕг, ӕцӕг лӕппу бахъуыддаг кодта, цот ын рацыди. Нӕ фыдӕлты уырнынадмӕ гӕсгӕ Цыкурайы фӕрдыг кӕмӕ уыд, уыдон ын-иу, куыд ӕмбӕлы, ахӕм кад куы нӕ кодтой, уӕд-иу сӕ лидзгӕ дӕр акодта. Ӕмӕ-иу уӕд бинонтӕ мӕты бацыдысты, исты фыдбылызмӕ куы расайа, зӕгъгӕ. Стӕй искӕй цыкурайы фӕрдыгмӕ дӕр бабӕллын нӕй, нӕ курӕн нӕй, нӕ давӕнӕй нӕй, стӕй йӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ сафӕн дӕр нӕй. Цыкурайы фӕрдыг кӕмӕ вӕййы, уыдонӕй арӕх хъӕрдӕр нӕ кӕнынц, табуйаг сын у, сусӕг ӕй кӕнынц. Йӕ ныр афтӕ фенхъӕлынц адӕм, ӕмӕ йӕ тых, йӕ зынг уый цӕмӕй ма фӕмынӕг уа, уый тыххӕй йӕ афтӕ равдис-бавдис кӕнӕн нӕй. Ома, уыйбӕрц ӕргом дзаума у, ӕмӕ йӕ феныны бар ӕрмӕстдӕр уыцы адӕмӕн ӕмбӕлыди, кӕмӕн ӕрвыст ӕрцыд, уыдонӕн. Бинонтӕ хъуамӕ сӕ цыкурайы фӕрдыг хӕдзарӕй ма рахастаиккой. Ӕрмӕст-иу сӕ цӕрӕнбынат куы ивтой, уӕд-иу рагацау сыгъбӕстӕн фехъусын кодтой, цӕмӕй ӕнӕнхъӕлӕджы сӕ размӕ мачи фӕуыдаид. Ӕмӕ-иу хъӕуы цӕрджытӕн рагацау бамбарын кодтой, нӕ цӕрӕнбынат ивдзыстӕм ӕмӕ уыцы бон цӕудзыстӕм ӕмӕ нӕ фӕндагыл мачи сымбӕлӕд. Ома уыцы адӕмы дӕр хъахъхъӕдтой. Лӕппутӕ-иу сӕ разы тахтысты ӕмӕ-иу хъӕр кодтой, фарн фӕцӕуы, фарн фӕцӕуы, зӕгъгӕ. Мӕ уӕд-иу адӕм амбӕхстысты, цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ йӕ ӕмбӕрстой, нӕй сын бар уыцы цыкурайы фӕрдыгимӕ сымбӕлын. Цыкурайы фӕрдыг ирон адӕмы ахсджиагдӕр уӕлфӕдзӕхстытӕй иу у. Хетӕгкаты Къоста дӕр ӕй мӕнгӕн нӕ хоны, аргъ кӕмӕн нӕй, ахӕм хӕзна. Уӕдӕ нӕ фыццаг ирон сонет дӕр Цыкурайы фӕрдыгыл фыст у. Стыр курдиаты хицау, поэт Токаты Алихан ма нын ацы ран раргом кодта Цыкурайы фӕрдыджы иу нысан – зонындзинӕдты символ. Цыкурайы фӕрдыг афтӕ бирӕвӕрсыг у, ӕмӕ йын нырма, ӕвӕццӕгӕн, йе ппӕт миниуджытӕ нӕ базыдтам. Нӕ ахуыргӕндтӕ рагӕй дӕр ӕнувыдӕй архайынц Цыкурайы фӕрдыджы ӕмбӕхст нысантӕ хуыздӕр базоныныл. Филологон наукӕты доктор, фольклор иртасӕг Сокаты Дианӕ ӕрӕмбырд кодта 30 тексты бӕрц. Се ппӕты дӕр ӕвдыст цӕуы алыхуызон ахастдзинад Цыкурайы фӕрдыгмӕ. Уӕдӕ Хъуысаты Зӕлинӕ та фӕрдыджы дыгурон номы ссардта хурнысан. Зӕгъӕм, Золахъи фӕрдуг, Гъолахъи фӕрдуг, нӕ? Ӕмӕ иртасын куы райдыдтон, уӕд ӕй бамбӕрстон, ӕмӕ сӕ уидаг иу у, ӕмӕ хуры нысан кӕны. Нӕ? Хуры нысаны ни. Йӕ ирон номӕн дӕр цы кура, кур, хур у, нӕ? Ома уӕларвон тыхтимӕ баст хуры нысан, хуры нысан у. Уымӕн ӕмӕ цыкурайы фӕрдыг дӕтты рухсдзинад, нӕ дӕтты цардамонд. Диссаг нӕм фӕкаст Сӕлбиты Тамиры цӕстӕнгас дӕр. Иуӕй-иу цыкурайы фӕрдыджы хицӕуттӕ йӕ бӕркады хосӕн фембӕхсынц скъӕты цары ахрӕгыл. Скъӕт ӕмӕ цӕхӕрадон, зӕгъы, кӕрӕдзимӕ хӕстӕг сты. Ӕмӕ уый ирон этнографи иртасӕгӕн йӕ зӕрдыл Нарты фӕткъуы ӕрлӕууын кодта. Тала рауадзы изӕрӕй, ӕсрӕгъӕд та вӕййы ӕхсӕвафон. Ӕмӕ уый чи федта ӕмӕ дыргъ ӕхсӕвафон рӕгъӕд кӕна? Ӕмӕ кӕд афтӕ у, уӕд ӕнӕмӕнг цыкурайымӕ фӕрдыгимӕ йӕ сбӕттӕн ис, уымӕн ӕмӕ цыкурайы фӕрдыг дӕр калмӕй нӕ фӕисынц. Ноджы уый хуымӕтӕджы калм нӕу, уый залиаг калм у. Стӕй мах афтӕ ахуыр стӕм, ӕмӕ цыма цӕхӕрадон Нартӕн йӕ тӕккӕ астӕу лӕууы, уый у мӕнмӕ гӕсгӕ рӕдыд. Уымӕн ӕмӕ Нарты бӕстӕн сӕ астӕу у сӕ ныхас. Цӕхӕрадон та вӕййы хъӕугӕрон. Йӕ ныр дыууӕ иумӕ уӕд сӕ абарӕн ис рагон бердзенаг мифыл Гераклимӕ баст. Гесперидты фӕткъуы, зӕгъгӕ, уый дӕр уыд сызгъӕрин. Уыди цӕхӕрадоны, цӕхӕрадон та уыди хурныгуылӕны, зӕххӕн йӕ кӕроны. Ӕмӕ кӕд афтӕ, уӕд Цыкурайы фӕрдыг ӕмӕ Нарты фӕткъуы сты мӕрдты хуры сурӕт. Истори иртасджыты ӕмӕ этнографты Цыкурайы фӕрдыг арӕх бабӕттынц скифаг калмы дуримӕ. Стӕй зонӕм, калм табуйаг бирӕ адӕмтӕм кӕй у, уый. Уӕдӕ хатдзӕг скӕнӕм: Цыкурайы фӕрдыг у ирон адӕмӕн алӕмӕты ахсджиаг хӕзна. Бӕрӕг бынат ахсы адӕмон сфӕлдыстады. Баст вӕййы ӕрмӕст цы бинонтӕм бахауы, уыдонимӕ. У сын фӕрныгадӕн ахъаз, фарн ӕмӕ амонддӕттӕг. Стыр бузныг ма иу хатт уӕ фарстӕн. Нӕхицӕн дӕр тынг цымыдиссаг рауад. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕндӕртӕм, ныр та уал нӕ ног фембӕлдмӕ.